Саха Республикатын булт хаһаайыстыбатын департаменын тустаах специалистара иһитиннэрэллэринэн ааспыт сыл түмүгүнэн көҥүлэ суох бултааһын элбээбит. Маныаха күннэтэ сиэрэ суох быһыылаах булчуттары тутууга киэҥ далааһыннаах үлэ ыытыллар сиһилии биһиги корреспондеммыт. Саха киһитэ түҥ былыргаттан бултуур үгэһин ыһыктыбакка кэллэ. Маныаха сылтан сыл бу дьарыкка сокуон кытаатар. Хомойуох иһин дьон сокуону кэһэн туран көҥүлэ суох бултуур түгэнэ үксээн иһэр. Былырыын 894 патрульнай рейдэ түмүгэр 1794 протокол толоруллунна. 2013 сылы кытта тэҥнээтэххэ сокуону киһи түбэлтэтэ аҕыс бырыһыанынан үксээбит. Билигин улуус аайы биһи иккилии охот инспектор курдук госохот инспекторы тутан олоробут. Вот, онно эбии бу сылтан саҕаламмыт ити сокуонунан уже киирдэ. Хас биирдии бултунан дьарыктанар хаһаайыстыба бэйэтигэр эмиэ производственный окончен инспектор диэн туттар уже быраап ылла. Бу сылтан саҕаламмыт биһи кинилэри үөрэтэммит удостоверение, значок туттараммыт эмиэ кинилэр эмиэ холбоһоннор ити үлэҕэ кыттыһан барыахтаахтар. Сокуону кэһиини аҕыйатарга кэтэбил уонна хонтуруол күүһүрэрин үрдүнэн улуустарга балаһыанньа уустук. Холобура, Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктар кэмнэригэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар биэс булчут көҥүлэ суох икки табаны өлөрөн административнай эппиэтинэскэ тардылыннылар. Ити курдук атын оройуоннарга майгынныыр түгэннэр эмиэ бэлиэтэнэллэр. Мирнэй уонна Өлөөн оройуоннарыгар уонна Ньурба оройуонугар Лена Леневскай кыыл таба, дикай кыыл таба популяциятын көмүскээһиҥҥэ, харыстааһыҥҥа ону хонтуруоллаан, ону харыстаан икки улахан оперативнай рейдэ оҥорбуппут. Ол рейдэ түмүктэринэн оттон эмиэ аҕыс протокол оҥоһуллубута. Оттон Хаҥалас улууһугар көҥүлэ суох бултааһын эмиэ аҕыйаҕа суох. Аҥардас 2015 сыл саҕаланыыта бобуллубут сиргэ тайахха бултааһын бэлиэтэммит. Инспиэктэрдэр этэллэринэн, олох балысханнык сайдар кэмигэр браконьердар саҥалыы технологияны туһананнар балаһыанньаны өссө уустугурдаллар. Туох навигатордар баар буоллулар. Уонна эти даже эти туох көмөтүнэн, ночной видение көмөтүнэн бултуур идэлэннилэр. Булчуттарбыт, особенно бу злостный булчуттар, браконьердар диэн, злостный браконьеры да, олорун баллаана ордук изошуренайдык бултуур идэлэннилэр. Техникалара кыахтаах, күүстээх, ыраах барар, даже охот инспектор кыайан тиийбэт сиригэр кытта тиийэр идэлэннилэр. Иккитэ булт сокуонун кэһэн административнай эппиэтинэскэ тардыллыбыт дьон бултуур бырааптарын икки сылга быһаллар. Маны таһынан 4000 солкуобай ыстараап төлүүллэр. Александр Колмогоров, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.